Nyob zoo cov nam tsev txhua leej txhua tus na, mej cov nug nug tas hauv nuav muaj pes tsawg pob los sis yog puas qeeb zwb no ces cov nuav qeeb qeeb zwb xwb os, cov moov no ces yog moov qeeb qeeb zwb xwb na. Sab ab li na, leej twg xav haus no ces yuav coj lug haus tau na. Taub no ces ntawm no kuv rhu ntawm no yog ob pob na, ib taub li no ces ob pob na. Cov tshuaj no zoo tshaj plaws li na, yog mej leej twg siv tau lawm ces mej yuav haus tau rau mej tus kheej, paab tau rau mej tus kheej ib yam mej mus ua hauj lwm lug, mej nkees nkees mej ib ce mob mob tsaug tsaug los sis yog nkees nkees koj tsi xav ua dlaab tsi no ces koj tu kiag ib nyuag ntim ntawm no haus xwb ces, koj tu kiag ib nyuag ntim dlej, koj tu kiag peb caj coj lug rau ib ntim dlej koj haus xwb ces koj yeej zoo lawm tag na. Hab koj yeej nquag lawm hab koj muaj tus koj tus mob, xws li kws koj mob mob plaab kem los sis yog koj mob mob taub hau txam taub hau cua, koj mob plaab kem plaab quas leej tag no ces kuv yeej paub tu hab, yog leej twg xav tu no ces tuaj kuv paab mej tu zoo hab, kuv qha mej tu lwm zag mej muaj mob los li cas no los kuv qha mej tu hab, mej haus pob tshuaj no lug paab rau mej tus kheej ua rau mej cov dlaag zug txaus ces mej lub plaab kem nws yuav tsi mob lawm na. Leej twg xav haus cov tshuaj kws no coj lug qaab lug paab tau leej twg tus kheej zoo no ces lug yuav tau na, mej cov nam tsev txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces yog tus dlav kws hais cov moov ntawm no dlu ib dlaag ces koj noj tsi tau zaub noj tsi tau mov, koj noj zaub noj mov moog los ua rau koj tso tsi tau puv tsi tau li no ces koj lug haus taub no na. Taub no ces yuav paab tau rau peb cov nam tsev uas yuag yuag rau dlaag ces mob taub hau txam taub hau cua, koj mus hliv cua ib plag tom tes koj mus ua laj teb no hlo xwb ces koj ca le muaj mob taub hau txam taub hau cua, koj ca le mob plaab kem mus rau plaab suab, koj ca le rov qaab ua rau koj tus tuab neeg tsi muaj zug li no ces koj lug yuav tau taub no na. Taub no haus paab tau rau peb cov nam tsev txhua leej txhua tus li. Yog mej leej twg sim lawm ces mej leej twg ho paub na. Nyob zoo mej suav dlawg leej twg nyam noog tau kuv muaj tshuaj xa txhua lub na. Kuv tub muag taag lawm yog tshuav taub no lawm xwb, leej twg nyam noog tau taub no ces kuv yuav tseg rau kuv tus me tub haus lawm xwb. Yog mej cov nam tsev leej twg xav yuav no ces kuv rub lo lus lawm, mej leej twg xav yuav kuv tub rov mus rub lawm tab sis tsi tau tuaj txug na. Yog mej cov nam tsev leej twg paub xav yuav hab no ces mej tuaj yuav tau kuv cov tshuaj lug txug ces mej mam li rov tuaj yuav na. Hab kuv muaj lub tshuaj laj na ntxuav tshaib mos kom peb lub tshaib mos xob tsi ntxhab tsi phem hab xob muaj coj khaub ncaws dlawb los sis yog tsi ntxhab tsi phem na cov phooj ywg na. Mej coj khaub ncaws tsi nrug hli los kuv muaj cov lub tshuaj ntawd paab tau rau peb suav dlawg hab kuv tseem tshuav lub muaj lub tshuaj mob tsev tub los sis yog ntsaws tsev tub ko hab leej twg nyam noog tau lub tshuaj laj na no ces yuav paab tau rau peb cov nam tsev qhov nkawd tshaib mos nws tsi ntxhab tsi phem. Cov txiv neej los sis yog poj niam yeej yaum tag nrho si li na, yaum tau tag nrho li na, tsi yog hais poj niam txiv neej li na. Tag nrho si li na, es cov ntawm no ces yog poj niam txiv neej tus twg dlaag ntses yuag yuag tsi qab lug noj mov los yeej yaum tau qhov si li na. Taub no no ces ib taub li no ces muaj ob pob, cov nam tsev txhua leej txhua tus yog leej twg xav yuav no ces lug cuab kag kuv tus fev na, kuv tus fev yog Thau Fij no na, leej twg xav yuav no ces lug cuab kag kuv tus fev os, hu tau rau kuv na. Kuv muab tshuaj xa txhua lub sij hawm, kuv cov tshuaj ces tseem yuav yog ib ob hnub no nws mam tuaj txug na. Es tsis tag kuv taub no lawm, taub no ces kuv yuav muab rau kuv tus me tub haus na, thaum twg kuv muab rau tus me tub haus ces kuv Cov tshuaj laj na no ces coj lug ntxuav kaus nav los yeej tau, coj lug ntxuav tag nrho koj lub plhu ntsej muag no los tseem dlawb mos hab zoo nkauj them na. Yog leej twg muaj lub sab yuav cov tshuaj laj na los sis yog yuav taub tshuaj no no ces kuv paab tau, kuv tseem muaj rau mej na, leej twg nyam noog tau, cov nam tsev txhua leej txhua tus na. Lub laj na yog ib lub uas ua paab tau rau peb tus tuab neeg zoo nkauj hab tus tuab neeg dlawb mos. Yog leej twg nyam no ces noog tau na, tseem ntxuav tau koj cov kaus nav hab tseem yuav paab tau rau koj lub ntsej muag mos hab koj muab coj lug ntxuav ntsej muag taag, koj mam muab koj lub tshuaj tiv thaiv tshaav ntuj kub rau ntawm no pleev ntawm no, hab koj tseem yuav muab coj lug ntxuav koj cov kaus nav kom tsi qaab hab ua los koj cov kaus nav los zoo nkauj hab leej twg nyam noog tau na. Kuv tus fev yog tus no.